Kithoina sâng in thupiak zop hi Lalpa kipâkna. La sabiltung ching theilo leh nang la hinna chân ding la hi. Kipâk um ma ma mai a, Lalpa'n tuni hun ah ama thuhingte gen thei ding a hun pha leh phat pha ei piak ziak ah hin a masa tak in zia tiang ah ma ei puitu Pa Pathian chu chawihoina leh lopina i pe masau hi. Tuni hun ah keima'n ka hung gen ut chu ahile, thupiak zop thu ka gen nuam a. Thupiak zop lo mite chu lawtinna a nei ngai pua. Thupiak zop mite chu lawtinna a nei hi ti thu hi ka hung gen nop ahi. Zia chun thupi ah i mat ding ah ka doi pen chuleh Bible châng, Johan bung 14, châng 15na, Keima lei hepi uh ahile ka thupiakte zawm un, la zop ding uh ahi, ti ahi. Bible thiangtho sim thâkte Lalpa'n i leng u dingin ei malsawmpiak ta hen la. Tuni hun ah hin Bible ah hi i et ahileh, Pathian thupiak zawm lo mite chu lawtinna a la neilo ahi. Ahinla, a thupiak zawm gual in kigel maleu hinle, a zop dan leh i zui dan a dik lo ahi chun lawtinna um diak lo ahi. Zia gual ah chun Samuel mangcha in Lalpa'n leng Saul kiang ah a chiasak a, leng Saul kiang ah thu a gensak a, Chia inlang, nang in gâlte chu va do in, ahinla zia gâlte chu khat a khat cha le a hing ah la hung thasuak lo ding, a leng ah a chiu hi la hung sukmangthai ding ahi. A nei a lamteu le khat cha la hung lâk lo ding, ti thu hi a va gensak a. Zia hun lai tak ah hin ama hile chia in, leng Saul hile a sipaite tawh gâl a va do ah ahileh, gâl chu a hung zo ta. Ahinla zia gâl a zawnau chun ama hin thupiak hi a hung zop ta pua. Zia hun lai tak ah chun ama hin bawngchal thau tak takte leh a hing in a hung kikai ta. Zia na bâk ah chun a lengpa'n a tiang uh leh a hing in a hung pui ta. Zia hun lai tak ah chun Samuel kiang ah Lalpa thu hi a tung ta. Samuel hile leng Saul lamtuak dingin a chia ahileh, leng Saul in Samuel kiang ahi, La gen gual gual in Lalpa'n gâl zawnate ei piak hen gâl ka hung zo ahi, ti hi a hung gen a. Ahinla Samuel in zia hun lai tak ah chun leng Saul kiang ah hin thu a gen ta. Tu ham git thawm git ka het haw chu bang a tam, ti'n a dot ahileh, Gilgal ah hin maichâmte la siamna dingin bawngchal thau tak takte ka hung kai ahi, ti hi a la gen a. Zia hun lai tak ah chun leng Saul hi thugen leh kampaute hi Samuel in a la doi ta pua. A kihei ahileh, lengpa chu a mu kit ta. Zia chu kua hi em? a ti ahileh, Numei naupang in mu nuam in, a ti, lengpa chu a hing ah ka hung kai ahi, a la ti. Zia hun lai tak ah chun Samuel in leng Saul kiang ah a la gen ta. Kithoina sâng in thupiak zop hi Lalpa kipâkna hi, a la ti. Zia hun lai tak ah chun Lalpa thupiak a gen gual in va kalsuang maleh le, a thupiak gual tak a zop lo ziak ah hin a lak ah hin siatna a la tung a. Ama hileh a leng hina tiang hi kâkthâk in a la um ahi. Eu le, tuni in Khristiante haw hi Lalpa thupiak zawm gual ah i kigel vang ah chun, Lalpa thupiak i zop lona hi nasak maite hi a la um a. A dik ah kalsuang ah i la kigel lai ah chun Lalpa mittun lona leh Lalpa thupiak i zop lonate a la um ahi. Chia chiat chiat leu hinle Lalpa thupiak i zop lo tak ahile lawtinna hi a la um theilo ahi. Zia gual ah chun Jona hile Lalpa'n Ninevi khawmi â dingin, khawpi â dingin a sawl a. Ahinla Jona hileh a chia ahi. A chia vang ah hin a chiana lam hi diklo in Lalpa a chung ah a lungawi pua. Jat chuam chuam in sukgentheinate a la chang ahi. Zia chu bang ziak ahi diam i ti leh, ama chu Ninevi khua ah sawl ahi. Ahivang chun ama a chia vang ah chun Ninevi lam ah chia lo in Tarsis lam ah a chia ahi chu. Zia chun Tarsis lam zuan kuang ah a la chuan lai chun, Jona hi Lalpa tilona lam tak ah chia ahi ziak chun thupiak a zop lo ziak ah chun, ama ziak ah chun leh long lian tak maite chu, thigopite leh nasak mai hin kuang hi linglauna nasak maite a la um ta, mipi tamtakte hileh a la linglau ta. A beidong ma ma mai aw. Zia chun mite hin la Pathian chiat uh ho tau in ti hi a hung gen lai uh chun, thil man tam tak takte le tuisuagiat li lai ah sethâk in a la um a. Ahi vang ah chun thigopite hi a thip diak pua. A hung hawl vel lai ah chun Jona hi kuang nuai lam tak ah hin a la imu a. Zia na chun, Nang hi bang a ti, mi zia zat zozai buaina hi tuak ta, lungthawmhau tak leh thafâng tak ah um lai tak ah nang bang a ti nuam tak ah imu mai la hi em? a la ti lai chun, Jona chu a hung kihedok kit a, Kei chu Lalpa doilo gual tak ah Lalpa a kipat hin a la jamdok ka hi, Lalpa thupiak ka la zop lo ziak ahi, ti hi a la gen a. Zia na chun aman a gen chu, Kei hi ei man unlang, tuisuagiat li lai chun ei sep tha leu chun, zia buaina chu kichai ta'n a, a la ti. Zia chun a man u tuisuagiat li lai a se tha ua leh, kuang chu buaina um talo in a chia zar zar mai a. Zia hun lai tak ah chun Pathian in Jona chu a man ding leh a val ding ah hin ngapi a sawl kit a. Zia ngapi gil sung ah kipat chun Jona hi a hung kisiak a, Lalpa, lei sawlna gual tak ah chia ta'ng ka, ti hi a hung ngaitua phat ah chun Ninevi lam zuan ding ah hung kalsuan ahileh, Lalpa'n Jona chung ah malsawmna a la piak ahi. Zia na hin i gen nop pen uh, u leh naute haw, a poimaw pen chu kalsuang chiat chiat le hin, a hung sawlna a chia gual in kigel maleh hinle, a lunglo lam ah i chia khâk ahileh, thupiak i zop lo hileh ei â dingin lawtinna um theilo ahi. Zia lawtinna i nei theina dingin thupiak zop hi a poimaw ma ma mai ahi. Jona hile thupiak a hung zop phat ah hin Lalpa hin hoi tak mai in ama ziak ah chun Ninevi mite hukdamna a la chansak ahi. Thupiak zawmlo mi kiti hi lawtinna um ngailo ahi. Zia chun a ban ah hin jawlnei Balaam hi Israel mite samse ding ah hin leng Balak in a sipaite sawl in a kosak ahi. Ahinla zia hun lai tak ah chun Lalpa'n jawlnei Balaam kiang ah hin, A hung kote nung la zui lo ding ahi, a la ti. Zia lai tak ah chun Balaam in a ko ah chia masate kiang ah hin, Nang uh nung ken zui thei pua'ng ka, ti. A le sawl kit phat ah hin, leng Balak kiang a tun kit phat ah chun Balak in bang a gen tam? Aw khai, jawlneipa hi ama siampi tinna ding leh sukhausakna ding ah hin kei hi sana dangka neilo ah ei gel a tam? Zia chun hung hen lang, ka lunglam tak ah maichâm ei siampiak ahileh ama hi sana dangka vât lo hial ah ka piak ding ahi, ti hin mi hi a sawl kit ahileh, ama le zia a ni veina chiate kiang ah hin, Tuzan giak unlang, zing leh kiton ta hitiu, ti hi lunggel a la nei in a kam in leh a la gen ta. Ahinla zia hun lai tak ah chun zan ah hin a giaksak ahileh, zingkâl ah hin a nungzui dingin a hung kisingsa. Pathian in a kiang ah a gen chu bang ahi em? Chia vang chu chia inla tin, ahinla la kam ah ka koilo thu hi la gen lo ding ahi, a ti. Ahinla Pathian lunglam ah chia ahi tâk lo ziak ah chun, ama hile jawlnei kisa tak in, thiampu kisa tak, Pathian mi kisa tak ahi vang ah chun, sabiltung chung ah a chuang ah a chia ahileh, Pathian vansawlchâk chu a lungawi ta pua. Sabiltung ma-âng leh Balaam ma-âng ah chun vansawlchâk a ding a. Zia na chun Balaam in mu lo maleh le sabiltung in zia vansawlchâk chu a mu. Zawt theng ngam lo ah hin a kile hei kit a, a pêl vel, a pêl vel a, a pêlna lam lam ah vansawlchâk chun a châng vel, a châng vel, a châng vel mai ahi chu. Zia chu bang ziak a diam i ti leh, Lalpa thu awi gual ah a kigel vang chun Lalpa sawlna lam ah chia lo ahi. Lalpa genlona lam tak ah, Lalpa'n a genlona lam tak ah ama a chia ziak ah chun, ama hin vansawlchâk hi a mu thei ta pua. Zia na chun pêtdok theina ding umlona mun ah kichikna lai tak ah chun vansawlchâk hi a la ding kit ta. Sabiltung sangan chun zia vansawlchâk chu a hung mu phat ah hin a lau ma ma mai a, a kihêk vel, a kihêk vel ahileh, a pupa keng chu bang tawh a sit den ziak ah chun Balaam hi a lung a na ma ma mai a, a kipat a mol a la zet kiti a zep ahileh, zia hun lai tak ah chun sabiltung hung pau ta. Sabiltung in Balaam kiang ah a gen chu bang ahi em? He pu, bang pen tak ah la lung ka tuak lona um ah, bang ding ah zia gual lawm lawm ah lei zep ahi em? a la ti. Balaam in zia lai tak ah chun, Tuni hin ka lung a na ma ma mai ahi, chemchawi leng that ziang ding ka hi, a la ti. Zia hun lai tak ah chun Balaam mit chu Pathian in a hung sukvang piak a, zia na chun vansawlchâk chu a hung mu ta. Vansawlchâk a hung mu ah chun vansawlchâk in a gen chu bang ahi em? La sabiltung ching theilo leh nang la hinna chân ding la hi, nang thi ding la hi, a la ti hi lei. Zia chu bang ziak a diam? Lalpa sawllona ah chia sâng ah hin Lalpa thupiak zaw ah kalsuang chiat chiat le le, Jona leh a kalsuang bang ah chun Lalpa doilo gual ah kalsuang ahi. Balaam leh thiampu leh Pathian mi a kisak den vang ah hin Lalpa genlona lam lam ah a chia ziak hin gentheina liangvaina nasak maite a la tuak ahi. Thupiak zawmlo leh thupiak zuilo mite hin bang gual in lawtinna nei gual in kigel le hinle, Lalpa lung i tuak lo hileh lawtinna buting tak um theilo ahi. Zia na hin eihaw gingtu mi, u leh naute haw zosia, ka Khristian chanpite haw, kigel pha hitin u, Lalpa thupiak zawm ka hi i ti vang hin Lalpa'n ei hetpi lo tamtak gingtu mi Khristian kitam ding ahi. Zia haw zosia kipat ah hin thupiak i Bible simna hin Jesu Khrista hin, keima lei hepi u hileh ka thupiakte la zop ding uh ahi, a ti. Lalpa thupiak chu bang ahi em? Ama thugen ah Marka bung 16na lam i sim ahileh, nang uh chiau inlang khawvel gam zosia kawlning li tiang ah chiau in, chanchinpha hettuaksak in thu va gen un, kuale a ging ah chu Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in baptis bawl un. Ziate chun nang hinna a nei theina ding un, ti ahi. Tu'hin Lalpa'n ei sawlna chu kidaidanna leh ki-itsikna leh kimudanate nei dingin Lalpa'n ama gingtu mite a sawl lo ahi. Ahin thupiak zawm gual ah i la kigel chiat vang ah i zop lona, Balaam gual ah i zop lona tamtak a um a. Zia chun Jona gual ah i zop lona tamtakte a la um ahi. Zia haw hi hilo ding ah leng Saul gual ah hin i zop lona tamtak a la um ahi chu. Ahinla thupiak zawm hi bang gual in lawtinna a nei em? Jephtha chu Ammon mite tawh kido ding ah a kalsuan ding in Ammon mite gâlhat dan leh a tam dan uh leh a hat danteu a he ma ma mai a. A chia masang ah hin maichâm a siam ahi. Zia maichâm a siamna hin bang a gen tam? Lalpa, nang in Ammon mite hi ka khut ah lei piak ah gâlzawna lei chansak ngei ngei a, gâlzo ah in lam ka kile kit ahi chun, lei kile kitsak ahi ahileh, ei la lamdawn masa pen pen chu kua hile le hâlmang thillat ah ka lat ding ahi, ti hi Jephtha a la kitiam ahi. Zia a kitepna gual tak in gâldo in a kuan a, Ammon mite tawh a va kido a, hat tak mai in Pathian in a panpi a. Zia Pathian in a panpi jal ah hin Ammon mite chu a hung zo ta. Zia a hung zaw phat ah chun a hung kile kit a, zawna late sa ah in lam a hung kile ahileh, a chanu a kipâk ma ma mai a, a pa lamdawn dingin, a pa lamtuak dingin ama chu a la kisingsa in a pa a la lamtuak ahileh, Jephtha hi a da ma ma mai a, a puan a bot thêk a, Ka chanu, ka lungthim la suna na lawm lawm e, a ti ahi. Ahinla zia hun lai tak ah Jephtha chu a la kitepna hi ziak ah chun, a dan tak hileh eihaw kihile hi Pathian thupiak zop gual in kigel le hinle, kibawl ngam lo mai thei ahi. Ahinla a chanu in bang a tam he pa a ti hileh, zia gual ah Lalpa kiang ah ka kitepna um ahi, a la ti chun, a chanu in bang a gen ta, Pa, la kitepna gual tak ah bawlmawl suak dingin kisingsa in, ahinla ka khanglai hinkhua ka thâkdokna dingin hun chawm khat ei pia'n, a ti. Zia gual ah chun Jephtha chu a kitepna gual tak ah Lalpa ma-âng ah a kitepna leh Lalpa'n a gen gual gual bawl ngam dingin a kisingsa. Zia chun Jephtha chun a chanu chu hâlmang thillat in a la lan a. Ahinla Jephtha chung ah hin vang chu Lalpa a lungnatna hi a dang ah hin a kigen kit talo ahi. Bang ziak a zia ka hung gen ahi diam i tin, Pathian thupiak leh Pathian i hepi a chun, a thupiakte zop ah a thu a nung ah kalsuan ding hi a poimaw ma ma mai ahi. Zia na hin u leh naute haw, tulai Khristian mi tamtak Pathian doi gual zui a kigel a, ahinla Pathian doilo gual lam tak ah kalsuan mi tamtak a um ahi. Zia chu hilo dingin Pathian thupiak zawm taktak mite hi vang chu Joshua kiang ah hin Lalpa'n thu a pia a, Jeriko hi la sukmang ding uh ahi. Ahinla a sung ah thil bangma la lâkdok lo ding uh ahi. A gam sung chu tângpawng ah la siam ding uh ahi ti hi, a mi a sa a gancha zosia la sukmangthai ding uh ti ahi. Zia hun lai tak ah chun Jeriko chu ni khat in vêl khat, Ni ni in vêl ni, ni thum in vêl thum, a ni sagi tin ni chun vêl sagi a vêl u ahileh Jeriko kulbang thupi tak mai chu a chim in, zia chun Jeriko khawpi chu a hung suchimit tau a. Zia lai tak ah chun thupiak a la zawm lo Akante sungkuan hin sana dangka, puan hoi tak tak, puan malngatte haw a la lau in, zia chun a la kisêl mang ta. Zia hun lai tak ah chun Joshua kiang ah a chawm lam ah gen mai hitin, Joshua chu lei lam mihing ah hin kihatsakna a hung nei ta. Zia lai tak ah chun Jeriko khawpi zia bang ah thupi, kulbang zia bang ah detpi bawn kila zo ahileh, Ai khua va chia unlang, Ai khua chun sûn an va ne tau in, ti'n sipai bangzat hem a sawl ahi chu. Ahinla amau sung ah thupiak zop lona a la um tâk ziak ahi. Joshua in vang chu sana dangka bangma a la puai. Ahinla a mi a sate lak ah thupiak zop lo a um tâk ziak ah chun Lalpa chu Joshuate lak ah, Israel mite lak ah a pang ta pua. A simmaw ma mau Ai khua lam ah hin Pathian hi a la pang ta. Ai khua mite zia bang tawm ahi vang chun Israel mite chu a la do tau a. Ahileh Israel mite chu Pathian thupiak a la zop lo ziak ah chun gâl lel in a hung kile ua, sipai gâl bawl thiam tak mai mi 36 hial hileh a la thi khawlawi, a hinna a la chân khawlawi. Zia hun lai tak ah chun Joshua chu Lalpa kiang ah hung pauchap a, Lalpa, bang gual lawm lawm ahi tam, ti a hung pauchap ahi. Nang in ka thupiak la zawm puau khen, bawl lo ding kiti thil la bawl tâk ziak ah chun nang uh hi kisuthiang un, ti thu a la gen ahi. Zia chun Lalpa thu a piak gual in Joshua hin kisukthianna a nam a nam, a chi a chi, a bung a bung in a hung khen ahileh, Akante chung ah hin thil bawl lo ding, lâk lo ding ti a hung phuandok phat uh chun, Akan leh a tu a cha, a insung mite zosia leh a nei a go pawdok in khawpaw lam ah hin suang in a la sep lum mai u. Ama â dingin phatchuamna a la um lo ahi. Thupiak zop lote chu zia gual hi mai ahi. Ziaziak ah hin ka suapite haw, ka Khristian chanpite haw, chunglam khawpi Jerusalem thak i target chiat uh ahi. I tunna ding mun hi a kibang ahi ti hi mi tamtakte hin a la gen chiat ahi. Lunggel ah le i nei chiat ahi. Ahinla i tunna ding kibang chiat leh le Lalpa thupiak zawm lo mite chu zia kibatna mun ah hin tung diak lo ding ahi. Zia chun Lalpa thupiak zawm mite chu Lalpa'n lawtinnate chansak ahi. Ziak ah hin u leh naute haw, Khristian chanpite haw, tu'hin khawvel pumpi ah hin Khristian hi bangzat hem tamtakte um hi. Zia bep hilo in eu lam khawpi sung mai ah hin le Khristian a tam zaw kihi ahi. Kol le vai in bahara la hung umte haw, zia chun Pangalte haw le bangzat hem chu um nau. Ahinla amau haw sâng ah hin vang chun nang leh kei Khristian gingtu mi, Pathian chate kiminbaw ah a umte hi kitam mawng mawng ahi ziak chun, Manipur â ding ah Khristian khawpite a la kiminbaw ahi, Lamka khawpi ahi. Ahinla Lamka khawpi ah hin tu tiang ah buaina i la tuakna leh bang gual ah zia gual gentheina i chan uh ahi diam i ti i gel veng veng ahi chun, ngaisiat ah vang chu ngaipui hitiu. Khristian tamtak hi Lalpa hepina a kam ah hepi a, a lungthim ah hepi lo ah, a thupiak zawm lo i tam bêk bêk ziang Lalpa'n suktilna ei nei guat hi ding ahi, ei nei nuam hi ding ahi ti vang chun kei lunggel leh keima hetdan ah hin vang chun zia hi ka hung phuandok nop ahi. Zia chun Lalpa thupiak zawm mite hi Lalpa'n lawtinna a la neisak ahi. Tu'hin thupiak zawmte chu bang gual in a lawting em ti hi thupiak zawm mite chung lam hi gen kit hitiu. A poimaw ma ma mai chu thupiak zawm mite hi Lalpa'n lawtinna a piak ahi. Ahinla thupiak zawmna lak ah hinle a taksang lo leh a zawm lo mi chu channa hi a la nei kit ahi. Sodom khawpi, Sodom leh Gomorrah khawpi hi sukmangthai ding a um lai hin, Lotte insung ah hin vansawlchâkte a lût u. Zia chun vansawlchâkte hin Lot kiang ah hin, La kihinsua theina ding un jamdok un. Ahinla zia ka kawkmuna mun uh, la têlna mun, gam la tun masang siau la kinunghei lo ding uhi, jam un a ti ahi. Ahinla Lot leh a zite, a zi a chate ni tawh a jam u ahileh, a zi hin a jam ahi vang ahi, thupiak a la zop ta pua. Eihaw vang chun i hepite thu hi zawm gual ah i kigel vang hin i zop lona tamtak a la um ahi. Ziak ah hin Noah chu chimchâk lo in a zi ahi, a chate ahi, a mote ahi, chimchâk lo hin, phunchial lo hin kuang a tu, kuang a tu mai, tu tu mai ui chu. Zia kuang a tuk sung bang chu i et ahile, i gel veng veng ahile, tulai gingtu mite dam kumkhua sung sâng ah tam zaw Noahte sungkuan in kuang a tuk uhi. Kum 100 kiti chu mai mai thu hi talo ahi. Ahinla zia hun sung chu kuang a tu ngat ngat mai u, bang ding ah phun lo ahi ua, bang ding ah thatbei ni a neilo ahi diam i tin, Lalpa a hepi ua, Lalpa thupiak a zop ziak uh ahi. Tu'hin nang leh kei hile kingaitua veng veng hitiu, u leh nau, nu leh pate haw, ka Khristian chanpite haw, kingaitua hitiu. Nang leh kei â dingin kum a tam nai puai. Kum 30 dam le ki um nalai. Zia bâk ah chun pu masa pa masate, tulai gingtu mite â dingin kum 100 dam hi kivang ma ma mai ta hi. Ahinla zia hun sung le Pathian hi ngai ah, hepi ah, lungsiat ah i kigel lai hun inle a thupiak i zop lona hi a tam ma ma mai. Eima lei lam taksa nopsakna ah chia hile a kitam ma ma mai ahi. Bang ding ah zia hin neu khat ka gen sâng nung lâk kit leh, Balaam chu Lalpa'n chia kin a ti a, bang ding ah chia tei tei ahi diam i ti ahileh, u leh naute haw, ama hausakna ding leh sum leh pai tamtak hi leng Balak in ka nei hi ti lunggel thu a gen kit phat chun hausak ding lunggel a hung gel ahileh, nopsakna ding a hung gel ahileh, Lalpa thupiak zawm lo in zia chu kalsuanna a hung nei ahi. Ei u, tulai Khristian hi kiminbaw tamtakte hinle, eima lunggel lo ah Pathian i ho ziakin Pathian thupiak zawm gual ah i kigel vang, Lalpa thupiak i la zop lona tamtak a la um a. Pathian hepi gual ah i kigel vang in i hepi lona tamtak a la um ta hi. Ziak ah chun Noate hi vang chun kum 100 sung phun chial lo in kuang a tu ngat ngat mai ahi chu. Ahinla zia hun lai kitangkopi lai chun mi tamtakte leh a gam sung mi leh a khaw sung mi leh a veng sung mite hi mi ngol in a la gel u. Ahinla amau chu Pathian jal ah chun ngol lo in kuang a tu, a tu, a tu, a tu mai u. A ziak chu Lalpa'n kichawl tau in ti lo ahi. Khawvel hi tui sâng ah sumangthai ding ka hi a ti a chun, zia kihinsua theina ding ah kuang la tuk ding uh ti ahi. Ahinla Lalpa'n Noate kiang ah thu a piak hi a nasat dan dan chu, a kuang leh amau doi gual ah a siam ding uh hilo. Lalpa'n ahi ding zat chet chet tongte, bangte a dan ding hile, a dan ding tiang hileh a piak ahi. Ahinla zia haw zosia hi eihaw kihile ning kitel um kisa in eima doi gual in kibawl mai thei ahi. Noate sungkuan in vang chu Lalpa hepi ziak chun Lalpa thupiak chu hoi tak ah a gen gual gual a bawl mai uh ahi chu. Zia a bawlnau kipat ah chun Lalpa'n Noate sungkuan in kuang a hung tuk chai phat ah chun bang a gen tam? Gansa zosia hi a chal khat leh a nu khat a kop, a kop, a kop in kuang sung ah hawilut kit in a la ti. Zia chun Lalpa gen gual gual ah chun Noate chun gansate haw, a bok a vâkte haw, a keng ah lamzawtte haw, a kop, a kop in kuang sung ah chun a hawilut, a hawilut a, a hawilut suk kei phat ah chun amau le a sungkuan ah hin kuang sung ah lut tau a. Zia a lut zo kei phat uh chun Lalpa'n kot a khâk in, van kotkhâkte hung hong in gua leh daite chu nasak mai a hung zuksak a. Zia a zuksak sung sia chun amau chu tui sâng, tui a hung let chan ah chun chunglam khawpi a kilap sâng deu, a kilap sâng deu, a kilap sâng deu mai u. Ahinla thupiak zawm lo, pil kisa leh thiam leh ching kisate haw zosia tui a hung tam chan in a buai deu, a buai deu, a buai deu mai uhi. Lalpa i hepi leh thupiak zawm mite chu khawvel buai umna haksatnate'n ei chuk maleh le kipâkna leh lungmuanna nei ding ahi. Zia gual ah in thupiak zawm lo mite chu gim deu, gim deu, gim deu, gim deu mai. Zia chu bang ding ah zia tiang ka hung gen a diam ka suapite haw, ka Khristian chanpite haw, u leh naute haw, ginna jal ah Jerusalem thak Lalpa'n a mite ding leh a chate â ding a siamna gam nuam tunpi dingte haw zosia tuni in keima hatlo pen hileng le ka hung chial nopna hin Lalpa thupiak zawm hitin, Lalpa lunglam ah hin khawsa leu hin Lalpa'n i lak ah hin malsawmnate ei pe ding ahi. Ahinla pil leh thiam kisa thupiak zawm nuam lo mite chu a tak tak a hung tun ni ah chun a gim ma ma mai u, a buai ma ma mai u, genthei liangvai tak in a thi ahi. Zia chu bang ziak ahi diam i ti leh thupiak a zop lo ziak uh ahi. Nang leh kei le tu hun, tu lai tak ah chun Khristian ah gingtu mi kisa ma ma le hinle Pathian thupiak i zop lo ahile kichân thei ahi. I kinepna ma ma le kichân thei ahi. Lot zi hile suakcha dingin a kigingcha, ahinla nungheilona ding thupiak pen chu a zop lo ziak ah chun a kinunghei chun chikhawn a suak mai ahi. Thupiak zawm lo mite hi lawsamna lian tak mai a nei ahi. Nang leh kei hile lawtinnate i nei theina dingin chimchâk nikhua neilo ding ahi. Haksat nikhua le chia ham ham ding, chia ham ham ding. Khristian kiti vang chu gentheina i thuak châng le um ding ahi. Nêk le châk i ngawl châng le um ding ahi. Ahinla Pathian mite, tulai mi tamtakte'n Pathian mite chu nêk le châk ngawl in ki um ngai pua'n a ti hi kampau tamtak nei um hi. Ahinla apostle masate bang chu gentheina, haksatna, liangvaina a la thuak ui. Ahin Lalpa Jesu'n a bang a gen em? Nang uh chiau inlang khawvel gam tin chanchinpha gen in kikopiu. Kuale a ging ah baptize chang chu hukdam hi ding ahi, a la ti gual in, genthei liangvaina tamtakte thuak in Jesu'n mualsuana hung nei tak ua hi, a nei tak u leh thina tiang ah a hung thuak tak u leh Lalpa jal ah chun Lalpa kiang ah lawmman la ding leh kipâknate chang thei dingin chunglam khawpi Jerusalem thakte a chang thei u ahi. Zia chu bang ziak a diam? Thupiak a zop ziak u ahi. Nang leh kei hile gingtu mi kisa in Jesu nungzuite lak ah hinle Juda Iskariot vang chu ama lunggel le a lawi leh a paite lunggel in vang chun mi pha tak hi ding ka gingcha, mi ginum tak ah mite'n a gel hi ding ahi. Ginum lo kiti hi finance a pang theilo ahi. Jesu nungzuite lak ah ama hi finance ahi. Ahinla zia na chun ama pilna leh ama hiatna ah lam a zawt ziak ah chun Jesu zuaktu leh Jesu pedoktu in a la pang mai. Ahinla ama â dingin Lalpa Jesu Khrista'n bang a gen ta? Mihing, Pathian chapa mihingte khut ah, migilote khut ah pedok ding ah pangtu hi vang chu a pian sâng in pian da leh phazaw ding ahi ti tiang kampau la neina hi. Ka suapite haw, thupiak zawmlona kipat in lawsamna a um thei ahi. Nungzui mi khat ahi vang chun lawtinlona a la nei hi. Bang ziak a diam? Ama hin a lawi leh pai dangte zui gual in a la zui lo ahi. Ei u le Khristian tamtakte, eima lunglam ah hin Pathian thupiak lo gual ah, Pathian hepilona hin hausakna jat chuam chuam hi i tup ziak ah chun Lalpa lung i tuaklona tamtak a la um thei ahi. Ahinla zia haw kipat hin Lalpa lunglam tuak thei dingin Abraham bang chu Lalpa kona leh Lalpa sawlna hin a kisingsa mai ahi chu. A pate tawh, a insung mite tawh nuam tak ah chêng ahi Abraham chu. Ahinla Lalpa'n bang a gen tam? Abraham, hung kisingsa inlang hung pawtdok in, nang leh la suante â ding ah gam ka tep piakna gam chu hung zuan in, a ti. Ahinla zia lai tak ah chun Abraham in khoi tak mun zot ding ahi diam, a gam hi a hechian lo ahi. Bang ziakin a Bible a gam kigen nailo hi, Abraham a ko lai. Zia hun lai tak chun ama chu a kisingsa a, a zi Sara kiang ah hin Lalpa thupiak leh sawlna chu, kona chu chia lo thei ahi puai ti a kipat in a chia veng veng mai ahi. A chia, a chia, a chia hi. Zia na chun i et veng veng leh Genesis lam i et ahi chun, Abraham chu zia gual ah Lalpa'n a kona leh a sawlna chia chu nuamsa ma ma leh kilawm ahi. Genthei liangvaina tamtak a hung thuak kit ahi chu. Eihaw tulai gingtu mi Khristian nu leh pate bep hilo in keina tiang le zia gual haksatna kituak leh Pathian chung ah phun hi kitam mai thei ahi. Ahinla Abraham chu Lalpa lung, Lalpa hepina jal a thupiakte zawm in a chia ngat ngat mai a. Egypt lengpa kiang na tiang ahinleh a zi chu lâkpiak in a la um ahi. Ahinla zia tiang a tuak tiang ahinleh ama chu a phun chial pua. Pathian a hepina leh a thupiak a zop lona um lo in a chia ngat ngat mai, a chia ngat ngat mai ahi. A chaina kei ah chun a chapapa, a suapipa, a chanaupa Lot tawh le hung kikhen in, Lot in Sodom phai lâng lamte a zuan a, aman thingtâng lamte hung zuan in, zia lai tak ah chun cha neilopa chu cha piak in hung um a. Zia cha a hung nei zo nung ah hin a chapa Isak hi Lalpa'n a hung ko ahi. A hung dot tak tak ahi. Zia hi thupiak zopna lak lak ah hak pen ding ah ka gel chu, Noate hi vang chun kuak a tuk uh ahi, thing a va phûk ua, a va tuk uh ahi. Abraham vang chu a têk nung kei ah kum 100 a vâl zo kei nung ah cha a nei chu Lalpa'n a hung don ta hi. Abraham, Abraham, la chapa neisun sun chu keiman mun ka kawkmuna mun ah hâlmang thillat ah hung lân in, ti hi a la gen ahi. Zia hun lai tak ah hin Abraham chu a chapa ngai ngawi ngawi chu hâlmang thillat ah lân dingin zingkâl ma tak in a tho ahi chu. Nang leh kei vang chu i poimawte don ding ah hinle zingkâl ma tak ah kitho lo ahi. Ka suapite haw, Lalpa thupiak zawm leh zawmlo mi a kikhiakna zia hi ahi. Zia na chun Abraham chun suak pawsal pani leh a kipui ah, a chapa Isak leh a pui ah, a chia vang vang mai uh ahi chu. Ni thum sung lam a zawt uh hi. Ni thum sung lam a zawt zo nung ah hin, Abraham in a mipuite ni kiang ah, nang ute ni hin zia mun ah hin a la um un, kei leh bawipu hi zia i pam lam deu ah hin maichâm va siam ing ka tin u, ka siam zaw tak uh leh hung kile kit ding ka hiu ti hi kampau a nei. A Bible hi i sim ahileh Abraham kampau chu a chang ah kile kit dingin kampau himhim a neilo ahi. Bang ziakin i ti leh, ama in Lalpa a suan ngam ahi. Lalpa hepi a, Lalpa sawlna a zui ziakin a chang ah kile kit dingin aman kampau neilo ahi. A chang ah kile kit ding kampau nei hi ngei ngei leh, zia a nusiatte ni kiang maichâm va siam ing ka tin u, ka siam zaw tak uh leh kei hung kile kit ding ka hi ti ding ahi. Ahinla Lalpa thupiak a zop ziak ah hin a kampau ngei ah chun a chang ah kile dingin kampau a la nei kha pua. Zia na chun a chia vang vang mai a, mei leh thingte hung siam aw. Ahinla a chia sung un a chapa Isak in a pa kiang ah, Pa, mei la i chawi khen, thing la i chawi in, hâlmang thillat ding la i chawi pua. Belamte, vapalte khoi ah um a tam? a ti. Abraham in bang a gen tam a chapa pa kiang ah hin, Jehovah Jireh, Lalpa'n a la ngaituana a ti chu. Zia hun lai tak ah thupiak zop chu a hak ding dan dan, thil dang cheng cheng sâng ah a nu a pa, a chênna gam, a mi a sate nusia a hung kalsuan pen chu hak lo mai thei ahi. Ahinla zia na chun thupiak zopna lak lak ah hak chungnung ding pen chu zia kha hi ding ahi. Ahinla zia hun tiang zo thei ding ah Lalpa'n a het ziak ah chun Abraham chu a ko ahi. Thingte a hung tiang zo phat uh chun, a chapa a kiang ah ding chu a man a, a khut a keng a kân in, maichâm chung ah a sial a. Zia chun chem a satdok ah, sutlup a guat lai tak ah hin Lalpa aw chu a hung ging ta. Abraham, naupang chung ah hin la khut thak in, a ti chu. Hallelujah, Lalpa chu pâk in um hen la. Ka suapite haw, tuni hin i gel ahileh, Lalpa i hepi a thupiak i zopna ngai leh i ma ah hin Lalpa a pang ahi. Ziak ah chun Abraham kiang ah Lalpa'n a gen chu, la nung lam ah kihei in, belam a ki ah khau awk chu, khau lak ah a ki ah awk chu um in a, zia chu va la inla naupang thakhel ah belam chu that ta'n, a la ti. Lawtinna lopi tak mai hi a la chang a. Zia chun Isak tawh Abraham chu a pa chau in a hung kile kit uh ahi. Zia chu bang ziak a diam? Thupiak a zop ziak ahi. Thupiak zawm ah hepina nei ah thupiak zawm mite chu Lalpa'n a masang ding leh a maban dingte haw zosiau a khual piak ah, zia na chun Khrista hepinate leh Khrista lungsiatna, Thagau Thiangtho thilhitheina lopi tak maite a la chang un. Tu hun tiang ah Pathian in Abraham kiang ah a la gen chu, nang hin la chapa chang neisun sun hileh i lo hial a, lei piak ngam tâk ziak ah chun nang chu ka gualpa sak dingin ka min pakhat hop ing ka, a ti. Zia chun ama min hile Abraham sak in a hung um ta. La min na tiang hileh maljawlna chang ding ahi, ti hi a la gen hial ahi. Zia chu bang ziak a diam i ti leh, thupiak zop lo sâng ah hin a zawm mite â dingin lawtinna a um a, a zawm lo mite chu gausapna leh sukkhialna tamtak maite a la um ahi. Tuni in Lamka khawpi sung leh a sevel ah khawvel gam tin ah u leh nau, nu leh pa, ginna ziak ah chunglam khawpi kilawipi dingte haw zosia hin Pathian i hepi ah chun a thupiak zawm chiat dingin Khrista min ah hin a vêl a vêl ah i kichial uh ahi. I genthâk thute haw zosia hi Lalpa'n a chate leh ama gingtu mite haw zosia hi a thupiak zawm chiat thei dingin ei malsawmpiak ta hen. Ka kipâk hi.